Tabuk petrol pump no, tabuk petrol thokno simi khakaui tongwi manliya, CNG gas phaimani yagulo kwbangma auto CNG swnam nabaikha. Phiyaba jwngjalo kwlaikha Korbuk amchai nokha talsa romwi CNG ni gas kwrwi. Aboni bagwi Korbuk ni simi Anando Bazar lama swnamwi rwjakya hwnwi bo kha dujaklai tongkha. Borokno no tini asiri siri thangwi lahar kasumao achuklaikha Korbuk driver team rok. Paithago koktwma khwnaui thangwi sogwikha Korbuk ni DCM Anurag Debbarma tei Korbuk Tipra Mothani Secretary Bishal Debbarma song. Bwskangni 10 tarikni swkang bebak solution khlainai hwnwi kok rwkha DCM, aboni yagulono lama phiyogwi rwjakkha. O jwngjal katinani bagwi lukurok muchukjagwi tongo, phiyaba haphangni bwkhaktwi obo hai saktharya bagwino lama kasumani sal brum brum yang ya khe yang wngwi tongmani nukjagwi tongkha. Tamo khaino bwskangni 10 tarikni bisingo rwi da mano DCM CNG gas, abonono nasinglaijak driver rok. যা যা করণের আছে তারা করছে, ঠিক তো? সব হয়ে গেছে গা। এখন টিডিসিএল এর পক্ষ থেকে একটা ডকুমেন্ট পেন্ডিং আসলো, ওই অপারেটরের টেকনিক্যাল সার্টিফিকেট গুলা। আচ্ছা। ওইটাও গতকালকে রাতে তারা মেইল করছে। Tamni bagwi oro lama ma achuklaikha? CNG ni bagwi kaisa tei kaisa khe chini ayang hospital ni lama no twi borok lama kasana. Obo salaikha. Next mela ni swkang, mane next week ni bising borok kam suru khainai hinwi sao. Tai yang CNG ni kisa osubida tongmani TNGCL bai IOCL ni kisa obo kagoj potro ni bejal tongmani obo paikha. Miyano pai thangkha, borok 3-4 din ni bising, mane obo sura khainai hinwi sao. Mane o sapta ni bising o CNG sok painai, CNG suru aswk. Tini o lahar kasumani bo thaio? Obo tini khe Nobojoy Para, chini Korbuk bwskango Nobojoy Para main je naka point oro borok block khainai. Hambai. Chwng tini oro Nobojoy Para o ma phaimani karon khe oro tini chini auto driver tei gari driver rok borok lama oborot khaikha. Khe twmani khlaikha hinmani le 2 month kai tongkha oro CNG kwrwi. Hinkhe actually chwngbo, angbo niji bo siya, tini se chwng Korbuk phaimani sio. Haikhe borok bai malaikha hinkhe ang call khaikha, officer rokno call khaikha. Hinkhe khaimani pore DCM sir bo phaikha, chini Anurag Debbarma bo phaikha, hinkhe chwng oroni local rok bai bo chwng kok salaikha. Salaimani pore chwng Guwahati o chwng call khaikha, khaimani pore borok mane 1 week bisingo borok CNG oro rohor sinai, o kokno saka, karon kisa kagoj potro mistake tongmani bagwi, hinkhe oboni bagwi miyano kagoj le ready wngbai kha pho. Hinkhe tabuk tei kaisa wngkha khe chini Korbuk sub division hospital road, obo already no tender wngwi mankha, Rajiv Prasad, kintu kam prai 2 hoite 3 mas kakha, omo kam romjakliya wngwi tongkha. Hinkhe lamano borok dozer bai khurui no paikha lama khainai hinwi, kintu omo tabuk dula, dula jotoni jani jani nogo no habwi tongo, oboni bagwi borok lama oborot khaikha gari driver rok. Hinkhe omoni bagwi no borok tini khud borok public ni bagwi bo wngkha, borokni nokni borokni bagwi bo wngkha. Hinkhe borok lama kasukha, kasumani pore o chwng tini executive rok bai bo salaikha. Hinkhe borok jephung 1 week time nakha, o 1 week bisingo no borok joto clear khlai rwbai sinai. Aswk. Tini tamni bagwi lama ma achuklaikha sai khna rwgadi. Belai khe hambai nirok media rokno bo. Chwng tini lama ma achukmani khe hai se. Chwng thangnai September mas ni sing. Chwng chini lama Anando Bazar to hospital lama chaya, chwngno lama swnamwi khai rwjakha. Hwnkhe er pore thangnai maso swkango chini CNG bo Korbugo supply bondo wng thangkha. Hwnkhe chwng borokno bari bari khe sai bwskang sapta wngnai, bwskang sapta wngnai hwnte hwnte 1 mas lai thangkha CNG bo. Hwnkhe lama bo chwng bari bar thang sago PWD office o thangwi sago. Chwngno hospital lama bai Anando lama sai rwdi hwnwi. Borok sago bwskang sapta swnamnai, bwskang sapta swnamnai hwnte hwnte September ni tabok chwng January sokphaikha. Hwnkhe chwng yok ya chwng sio, chwng achuk langkhe jonosadharon kosto manai hwnwi. Hai phano chwng lachi tigwi chwng baidota yok ya hwnwi chwng tini chwng lama o ma achuk laikha. Tamani hwnkhe chwng sio. Chwng oro achuk bai chini oro Korbukni jonosadharon kwbangma no problem wngbaikha. Abo chwngbo chini kaisani bagwi ya. Lama bo jotoni bagwi si bagwi chwng ma achuk laio. Hwnkhe chwng tabok tini chwng achukmani pore chini SDM oroni chini DCM sir, Anurag sir phaikha. Chwngno kok thaisa rokha. Chini bwskango no oro company borok rok bai chini engineer bai kok. Chwng saka borokno 10 tarik jodi wngya hwnkhe, 10 tarik bising wngya hwnkhe, chwng bwskang 12 tarik sombaro chwng hai hai lama achukani bai dognai. Hwnkhe chwng tini 5 tarik kakha. Hwnkhe chwng jotono koi chwng bwskang 12 tarik chwng ma aswk phano chini je Korbuk basi tongnai rok chwngno logi robai di. Jodi samung chaya hwnkhe samung chakhe to jotoni ma kaham. Chaya hwnkhe chwngno logi robai di. Dukho tangjak bai di, chwngno kosto tangjak bai di. Aswk no kok bai hambai.